Terima kasih Anda masih bersama kami. Bagi Anda yang baru saja bergabung, kami hadirkan kembali 3 berita utama hari ini. Tempat laundry ludes terbakar di pemukiman padat di Semarang Timur. Pemilik tewas terjebak dalam kobaran api. Berlayar dari Karimun Jawa ke Semarang untuk operasi sesar, seorang ibu muda malah melahirkan bayi laki-laki secara normal dan sehat di atas kapal. Pesona ala Timur Tengah menjadi magnet untuk warga mengunjungi Masjid Raya Syekh Zaid Solo. Kita ke informasi selanjutnya. Angin kencang merobohkan panggung dan bangunan pondok pesantren di Kabupaten Temanggung. Petugas akan mengasesmen jumlah kerusakan rumah untuk pemberian bantuan. Tiang panggung di sebuah acara di Kabupaten Temanggung roboh saat diterjang angin kencang pada Selasa petang. Tak hanya itu, salah satu bangunan pondok pesantren di Desa Mojo Tengah juga rata dengan tanah. Fasilitas belajar dan kamar santri rusak tertimpa bangunan. Saat angin kencang terjadi, seluruh santri pindah ke bangunan pondok yang lain. Ada yang lain dialihkan ya. Kalau untuk tempat tinggal tetap ada. Enggak ada itu cuma fasilitas dengan pengawasan yang. Tim petugas gabungan dibantu warga membenahi bangunan pondok pesantren yang rusak. Warga yang rumahnya rusak juga akan didata dan diasesmen untuk mendapatkan bantuan. Untuk kerusakan rumah-rumah yang kita lakukan yaitu hasil asesmen, nanti apabila masuk dalam perhitungan kita akan berikan bantuan berupa BPR. Kalau yang di bawah rata-rata kita mungkin nanti kita bisa memintakan atau berkoordinasi dengan pihak yang lain. Angin kencang menerjang 5 kecamatan. Dari laporan terakhir ada 32 rumah rusak, tidak ada korban jiwa tetapi kerugian mencapai ratusan juta rupiah. Wahyu Diono melaporkan dari Kabupaten Temanggung. Hujan deras di Kabupaten Boyolali menyebabkan jalan antar desa longsor sepanjang 50 meter. Akibatnya warga harus memutar sejauh 3 kilometer. Jalan penghubung Desa Canden, Kecamatan Sambi, Kabupaten Boyolali terpaksa ditutup. Jalan tak bisa dilalui karena longsor tebing sepanjang 50 meter. Pergerakan tanah terjadi karena tingginya intensitas hujan dalam beberapa hari terakhir. Meski tak ada korban jiwa, longsor ini telah memutus akses jalan. Belasan keluarga harus menempuh jarak lebih jauh 3 km untuk ke kantor kecamatan. Ini akses utama warga, lalu lalang warga dari RT 5 sampai di RT 1 aksesnya lewatnya sini lalu lalangnya. Dan untuk saat ini sementara kita tutup dulu, Pak. Kita tutup pakai polis line biar warga tidak lalu lalang lewat sini karena sangat membahayakan. Warga ada 14 kakak yang terdampak dan saat ini sedang di polis line sehingga jalan steril dan tidak bisa dilewati sama sekali. Himbauan warga? Cuacanya sangat ekstrim, kurang mendukung. Kita harus tetap waspada demi keselamatan kita masing-masing, tetap jaga diri dan kesehatan. Tebing yang longsor adalah talut yang dibangun Balai Besar Wilayah Bengawan Solo yang berada di aliran Sungai Anak Kali PP. Untuk sementara waktu jalan ditutup agar tidak membahayakan warga dan pengguna jalan. Yulianto melaporkan dari Kabupaten Boyolali. Tingginya intensitas hujan mengakibatkan banjir di kota dan Kabupaten Tegal. Warga memilih bertahan di pengungsian karena banjir masih tinggi. Korban banjir di 2 kelurahan di Kecamatan Margadana, Kota Tegal masih bertahan di pengungsian. Mereka tak bisa kembali karena tingginya banjir sekitar 50 cm. 50 meter, 50 cm. Tapi belum ada rencana pulang ke rumah ya? Tadi udah nengok ke rumah, udah agak surut, tapi agak surut. Kemarin kan cuma 75 cm, jadi udah 50 lah. Camat Margadana mendata ada 182 jiwa di 3 pengungsian.
Banjir di Kelurahan Sumur Panggang dan Marganana karena hujan deras hingga Sungai Kemiri meluap. Kami mulai mendapat laporan dari warga, air mulai memasuki wilayah Pemukiman mulai pukul 8 malam akibat meluapnya tanggul Sungai Kemiri. Meski banjir masih tinggi, beberapa dari mereka masih bertahan di rumah. Banjir di 2 kelurahan sudah menjadi langganan saat musim hujan tiba. Sebagian dari mereka sudah mengantisipasi datangnya banjir. Pemerintah Kota Tegal diminta segera menormalisasi Sungai Kemiri agar banjir musiman bisa teratasi. Sama keluarga. Sudah dapat bantuan belum Bu, makanan? Belum Mas. Belum ada yang sini ya? Di sini memang sering banjir Bu? Langganan sering. Kenapa sih? Tak hanya di daerah kota, sejumlah desa di Kabupaten Tegal juga terendam banjir. Tingginya banjir membuat bayi yang baru berusia 2 tahun dievakuasi. Ada 4 desa dengan kondisi banjir lebih dari 1 meter, yakni Desa Banjaran, Desa Pesarean, Desa Tembok Banjaran, dan Desa Dukuh Turi. Seluruh korban banjir yang mayoritas anak-anak, perempuan, dan lanjut usia dievakuasi ke Balai Desa. Sugihartono dan Kunchoro Wijayanto melaporkan dari kota dan Kabupaten Tegal. Tak surutnya banjir membuat Kementerian Sosial mendirikan dapur umum di Kabupaten Kudus. Dalam sehari, petugas harus menyiapkan 4.000 nasi bungkus untuk korban banjir yang bertahan di rumah. Di tempat inilah seluruh kebutuhan makanan korban banjir disiapkan. Dapur umum dari Tagana Kementerian Sosial didirikan setelah Desa Karangrowo, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus terendam banjir. Setiap harinya para relawan harus menyiapkan 4.000 porsi nasi bungkus untuk 2 kali makan. Seluruh makanan disalurkan kepada korban banjir yang bertahan di rumah. Ini per masak itu 2.000 bungkus. Berarti kalau 2 kali berarti 4.000 nasi bungkus Mas. Untuk wilayah di Desa Karangrowo Krajas ini, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus yang terdampak banjir terutama niku wilayah Dukuh Krajan. Untuk distribusi makanan awalnya menggunakan mobil bak terbuka untuk menyusuri jalan utama desa. Namun saat tiba di lokasi banjir, makanan disalurkan dengan berjalan kaki ke rumah warga. Ada 120 rumah terendam banjir dengan total 750 orang jadi korban banjir. Ketinggian banjir rata-rata 80 cm. Dapur umum beroperasi hingga banjir surut. Arif Nur melaporkan dari Kabupaten Kudus. Kantor Perwakilan Bank Indonesia Tegal menggelar kegiatan bakti sosial donor darah. Kegiatan donor darah tak hanya diikuti staf, tetapi dibuka untuk umum. Kegiatan bakti sosial donor darah digelar di kantor KPW BI Tegal. Kegiatan baksos rutin ini menggandeng PMI dan Badan Musyawarah Perbankan Daerah Kota Tegal. Seluruh staf mengikuti donor darah. Mereka mengisi data dan mengecek kondisi kesehatan sebelum donor. Karena PPKM telah dicabut, kegiatan donor darah bisa diikuti untuk umum. Rutin sebenarnya kita melaksanakan kegiatan donor darah. Baru awal tahun ini ya kita ngajak lagi teman-teman perbankan. Jadi sepanjang kemarin sih pandemi sebenarnya kita rutin melakukan ini 3 bulan sekali. Kalau di BI sendiri cuma kemarin internal pegawai karena kita nggak berani buka. Baru kali ini nih kita buka lagi. Lewat kegiatan ini dapat membantu PMI untuk memenuhi permintaan darah, apalagi saat masa pandemi lalu pendonor darah cukup berkurang. Sugihartono melaporkan dari Kota Tegal. Ratusan calon jamaah haji asal Blora mengikuti foto paspor. Dari data terakhir, ada 7 calon haji yang gagal berangkat. Foto paspor untuk ratusan calon haji digelar di kantor Kementerian Agama Blora. Metode jemput bola dinilai efektif untuk pembuatan paspor dan tidak merepotkan calon haji. Terdata ada 623 calon haji yang masuk dalam pemberangkatan haji tahun ini, namun 7 diantaranya meninggal dunia. Ini ada 603, sementara yang sudah hasil verifikasi dari Kementerian Agama dan ditambah
ditambah lansia 20, kebetulan lansianya ada yang meninggal 7 orang, nanti kita jumlahkan sekitar 614 jamaah untuk Kabupaten Blora dan kemungkinan bisa bertambah.